Sit down, bro. Kebe. Iye. Hi. Hey! Ẹyẹn la wa o. Come. Sorry, my brother. Hey! Ikebe kebe wa na. Iye gẹ na o. Egbe kebe na gha rrie moto, my brother, de moto nọ khian khin. Ọ ma Voltron GLK, GLK. Hey! Ọ gha rre ẹzẹ vbo? Avbe rhie bẹn nuẹn. Pepper, that yansh be o, pepper. Sorry. Egbe na gha rre hotel, Atlantic Hotel nọ. Pepper. Egbe na wa biẹ, ẹ yọ za mu ọmọ vbovbo, erriọ ọ wa rhie ọmọ ne ọ wa rhie fi iyeke. Chai, ọ wa. Lare gagba, gagba, my brother, sorry. No, sorry. Sorry. Gagba, me gagba. I do. Let me say they have. Mẹ te miẹn ọse ma, mẹ khian do wa wẹ owa sef. Ya gidi, ya ẹni rre. You know what my sister marry ne? I gha tama wẹ emwi ne ọ sunu vbe na sọ vbe nodẹ. Emwi ne ọ sunu. What do you mean accident? Accident. Ka wa accident nọ. Ẹ ti miẹn a gha ghọghọ. I ghi rre hospital, wa vbe a do vbe lele a ere. Ah, oh, you was. Wẹ na tama wẹ ma vbe Steve ma khian ladian vbe na sọ vbe nodẹ. Steve ma gbe mwẹ, ọ ma mu mwẹ. Ne ẹvbo gba sẹ vbe evba ni. Vbe wa ya rhie okha ladian. Baby, will you marry me? Wẹ bu. Oh my God! Congratulations, my love. I'm so happy for you. Na your engagement. Wẹ your engagement? Mẹ bu wẹ guan, wẹ bẹghe avbe imẹ wu. Ọ kẹkẹ wẹ vbe a collect device. Mẹ na engage mẹ giẹ, vbe a wa giẹ vbe ọmwa ne fa ruẹn. Hàn? Na do miẹn te do fa ẹre wa, na vbe si iran ghi kpalọ vbe egbe, I vbe miẹn vbọ. Ẹre na wa miẹn ọre, rhunmwuda mẹ ma mu egbe miẹn ya settle down, wẹ business mwẹ wa move na, tọkpa nọ kẹ. Ne ọ rre ọmwa khara na, izẹ luẹ, luẹ, luẹ. Mẹ ye vbe join hospital na wa di iran ti gbe uvun ye ekọn vbe. Ni kie branch ọvbe. No, I for open another branch now. Ọkpẹ ne u ke lu emwa na. O, ọkpẹ na ke lu ena na. Wẹ ke mi nọ hiẹn vbe sunu. Uki uvun ọkpa rre ẹha. Avbe imẹ miẹn miẹn agroda, unu na nọ rrọọ, ọkpẹ na ke lu unu nọ rrọọ na, yes na. Ibẹhẹ. Ọkpẹ, avbe unu fa ẹnẹ. Fuẹko. Fuẹko, wẹ wa believe wẹ na nu wẹ na, wẹ wa sẹtin a lu ẹ. Ẹni okhuo ọkpa vbe agbọn na, ne ọ wẹ te irẹn rhie agbọn, ne ghi la, ne ghi khian i la owa ọdọ. Eh? Fuẹko, there is no way ne u khian ya leave agbọn na, u wu mu ọdọ. It's not possible. Ọ ghe ghe vbe ẹzẹ o, iyọghọ sẹ mwẹ khin na do tama wẹ ghe I te leave Fuẹko ne odẹ rrie, ọna emwi ne u vbe do a ta. Okay, 2 rounds ni mẹ ru vbe ne ovbi, ọ so lele mẹ na. Ẹ o. E 2 rounds so lele mẹ. Fuẹko, wẹ gha fi ehunmwu vberrian. Ekia ne ọ dele kua vbe uhunmwu wẹ na. A mu wẹ na wa fi ikebe. Ha. A i sẹtin kene ekia ne ọ dele kua unu. Ọ dele, ma ne ọ tọ ghi ma na ashawo, wa ne lu cucumber, ẹ ọghuwa. Ẹ ọghuwa. Vbene I wa sẹ na, vbene I zẹ ogọ sẹ na, e business move, e ya tie hene hene. Okpia kpa wa do rhie emwi ye owa, ọ ma kpalọ vbe. Mẹ gha miẹn unu ne ọ rhie oka yi mẹ obọ vbene imẹ ye na. Gọ ah. I wa dẹ. Erriọ je emwi na gualọ ni, Osanobua rhie nọ, wẹ na gualọ na, u miẹn ne ọ rhie nuẹn, mẹ ne gualọ na, erriọ iran viọ mẹ. Mama nọ, erriọ ghi ne ọ rhie mẹ. Vbene I wa ya dee, wa miẹn aboki ọkpa, ọ ta gbe, madam, you wan sell am, you wan sell. How I share everything na business. Even me myself na business. Fuẹko! You no understand. What you mean? Wẹ wa vbe khian ring na aboki? I khian ring na aboki. Ọ wẹ irẹn khian do na khian nẹ. Etu wẹ vbe rhie mẹ ni gu wẹ da yi. Ẹhẹn, rhunmwuda emwi ne a ghi lo ni wẹ da yi, a ghi lu wẹ sẹ. Etafia gele gbuẹ o. Eri wa te tafia, udo na ria nusi, udo. Pumpy, shoulder, your shoulder. Okay. Sobọ. Tama wẹ Peter and Paul marry them. Okay. Aruwa. Ani hi o. Ma nọ Mrs., no. Mr. Okay. Mr. Peter and Paul. Ọre. Peter and Paul. Peter and Paul. Okay. Peter and Paul. Ọre. Ide o. Okay. Ọ de jare. Ikede. Ah, how you see that? Are you fine? Thank you. Wẹ mẹ ba, ive va ma. Agbọn ya ẹ na. Ẹhẹn. They be one, no be two. Remember say they get the gbedu. Ego. They go make you soju. Ego. Inu bẹbẹ. Swefu, swefu, swefu. Ma eva na izọ yi wẹ. Ma do miẹn owa ni ma wa le evba tama wẹ, ma rrie wẹ zẹ evba mwẹ. Yes. Mama, ọ ma make a mistake ne Peter and Paul, P Square make. Nana miẹn wẹ iran na ya rrie okhuo ghan, a wa wa. Ẹ ma na ta wẹ ne ima na ivin eva na, emwi ọkpa ma eva wẹ, ẹdẹ ọkpa bi ima. Ẹdẹ ọkpa ma vbe rrie okhuo. Yes. Ọ i ma wẹ okay, ma i zẹ emwi ma na wẹ, ma bu wẹ a dee, ma wẹ vbe si eva. Wẹ mẹ wo, ma wa sẹtin rre ma. Yes. Ọ i ma rre unu ra wo wo. A ma rrie uwẹ. Hey! Who was? No, you understand? He was saying, why, Ena, ma mama sọkpa, sokpan a ku ima eva kugbe ma do a ọkpa. One, no be two. Ma face it. A ye mu wa eva kugbe, ma ma ye sọkpa. Ẹ o, wa ma wa vbe ho era. Ẹ o, ma understand o. Peter and Paul. Ẹ o, wa ma miẹn egẹsọ vbe wẹ. Wa wi mi nẹ, ni kebe wa do. Ni nọ nia. Lode ni ni wẹ ni. Ẹ te ya kpeta wẹ, ikebe, ọ ti ye. This thing. Ẹ o, ibata, ibata wa na. MSS. Amen. MSS. Amen. Size ma wẹ khin na. Uzuọ. Ẹ, I wa guan, ẹ, wa ba wa bi, wa ba wa bi, wa ba na, wa la ti. Get out! So, Mama believe, Mama combine together. Yeah, Mama, Mama. A ye gu wa eva kugbe, wa ma ye sọkpa. Mama sọkpa rẹ gan. Wa ladian. Peter Ebo, wa khian, wa sẹ vbe a ghi nian ye. Di mama sua, di mama sẹ unu ẹwẹ ni a lalọ sẹ. Di mama sẹ ti wọ vbe. Iye na wa the opportunity ni ma eva gbalẹ ma eva, na gbalẹ ma eva na ma sẹ. Amwẹ ma eva yan, ma sẹ ti wọ ma ma eva ma. Ma wa ya ru ma bẹghe ne ọ wa gbọ ma. A wa vbe a kan la ma kan sha. Ma wa ye mu ma wa bẹghe ọghọ, ma wa ya sunu yọ. Abi obi ma ma na. Wẹn ije ma rhia vberriọ. Papa, it's different, different blood, man. Ebe wẹ mẹ ori ma wẹ ya si o nya ni si. Deri ọna rre vbe mina. Mina. Ma wa, ma zua, ma zua be because ma ma size ma. Di ma, do ma gbo ma wẹ kina, i ma size ma, a gua size ma. Ka bọ ma gele wa zua. Àwọn ọgbà rọ ni ma gbogbo wọn. Kue. Agbaje nọ, nọ ma, ma wa tọ ma se. Honey? Ah, baby. What's your one now? Baby, why do you have that? Okay, okay. Avbe penti ni ivbi ọkhẹ. Okay, na, unu miẹn o. Ẹhẹn, ọnọna, this very one. Kakabọ wa zẹ evba khan. Rhunmwuda I wa ya miẹn period mwẹ 3 days back. Sagie kherhe lahọ. Kakabọ zẹ evba khan rọ. Wo te esa di oko, ọ vbe ya ugbẹn si na, ne emwi bu ya khara, iran ya de base. God, ni viọ iwẹn ba, okay, okay. Yeah, yeah, yeah. Iran ni. Lazọ say white ni wẹ ya je club vbe last Friday. Baby, u make me ya bọkma. That's why I see. Ẹ o, mi vbe ta ẹre, igbe awọ ọkpọn na ya fo mẹ ban, I wa la ọkpa na kpe. And Baby, te I ro wẹ ma, te I ya ija. I ro vbe I ro wa ba, mẹ gualọ okhuo. Ẹwẹ, ko beni wa ya re, esẹmọ esẹmọ wa, ogbe esẹmọ guọ mwẹ ni gualọ, ma na ye obọ dun. Mary ye ke fridge la, wa ti dun ya dun. Yo sun o, wa si le dodo. Ọke ko wa fian ye kula. Mẹ kẹkẹ I wa fian ye dun ma, ọ ma fo. Wẹ worry, ye dun ne a lu ọmọ, dun kia ọni gbe ọ. Baby. Agege mi o. O ese o, ọni ni ya period zọ. Oh, go on. Okay now, baby, see you. Ah, baby, ọmọ wa pàdé. Baby. Ah, me ma e gba ni, wetin ma be ti ri ni kiss you, fa e do you wa. Okay, don't worry. Yeah, the phone me na fa, yeah, the talent go be phone me. That's it. Ọmọ na. Ẹ o kú lè dé o. So I say, what you need? Sokpan rere re o, ẹni vbe do ahẹ wẹ. Ẹse. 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 Ọ sunu. U ma ye iwinna? Vbọzẹ? Madam, madam, wẹ wo? Te uwẹ gbinna? I ma gbinna, I ma miẹn igho ya si agreement. Ata. U ma sẹ ne ọ ya khu ọmwa ba ẹre na, eh? Iran te a ye gu mwẹ ya miẹn oja vbe store nii. Ẹse, Ata, wẹ ne I mwẹ igho na, eh? I mwẹ igho. Okay, na wa je na sister na, e ya wa ma. Sister, wẹ wẹ ne uwẹ rọnmwẹ ọdọ. Gie wẹ khian iran rẹn nene ọdọ. Ikpia ye ughughan ne ọ wa rre, wẹ sọkpa wẹ iran ya. Okay, ghe brother yena ne ọ fi imọto rre vbe ẹdẹ ọre na. Aba tu vbe marry brother yena na, igho ya na fẹfẹ, ọ gha sẹ. Ẹse wa ya ta ẹre na, eh? Eh? Gie I gualọ okpia ne ọ love you. You understand? I ma mwẹ igho, the condition wa ye na, I wa gualọ okpia ne ọ take me for who I am. You understand? Okay, gie I ye na. E te I ye da biẹ wẹ, e ye a de otọ ọmwa wo. Wọ si ẹre ra, ẹ baba si ẹ. Eh? Wa lele okhuo vbe. Eshọki ni ọ sẹ ne I ye a wo vbe ẹdẹ na. I ma like igbe life ni, I gualọ igbe life ni. Eh? This ogele wẹ mi ye. E si a na. Ọ ya rrọọ till now. At least, baba vbe iran ya rre agbọn. So, I ma gualọ igbe okpia ni. Okpia ni a wa marry, ọ wa wu mwẹ. Igho ma rrọọ, evbare ma rrọọ, I ma ma o, okpia ni ọ gu mwẹ a rrọọ. Deghẹ ne eni ya khian ya sunu. Deghẹ ne ọ khian ya sunu, wa i khian mẹ nẹ. A rẹn de etu wẹ ghe etu ne ọ fo ọmwa kpọ vbe uwẹ. Emwi nene uwẹ mẹ bẹghe ẹdẹ. A rẹn do wa kie brother na ku ẹre nene iwẹn khian sẹ. Deghẹ ọ khian ya khẹ nene ikpia ne iran khian ya rre. Wa ye khẹ ukhọ okpia ne uwa ma rre. Ẹse, wẹ ya guan rriọ na, eh? Mẹ a wẹ, wa ba na mẹ vbe rọnmwẹ ọdọ wẹ, kevbe wẹ je na wẹ ye je, akpa ya kan mwẹ gie khian. La wẹ ne u ya rọnmwẹ ọdọ. Ẹse, ẹse, ya rọnmwẹ ọdọ. Just be patient. Wa, ke iran le ru, eh? We live, we like life. Okay, ya marry ma ko na. O de be sẹ ya. I dey go bounce back now. Eh? Wẹ ne imẹ ta na? Wẹ ne u ya rọnmwẹ ọdọ. Wẹ do ya kpitan wẹ, ẹ nọ wẹ a kha, ne ọ dọlọ yi, a kha. Okpia ne ọ khian mu mẹ wẹwẹ lele ekọn na ya khian, mu mwẹ lele Zeki ya khian, ẹ i gualọ. Okpia ne ọ rẹn wẹ iran ti rhie mwẹ ye owa, zẹ vbe amwẹ. Ne ọ gha gba oghe mwẹ, ẹ i mẹ gualọ, okpia ne ọ khian ru mẹ khian. Emwi rhọkpa dede rre evba at all. Vbene uwẹ ya ta na nian, ọnii rhie ma uwu owa mu egbe. De uwẹ mu egbe, ẹ wa vbe kakabọ mu egbe. Wọnia, rhunmwuda mẹ ọkpọmọ ọkpa ne erha mwẹ vbe iye mwẹ mwẹ. So, iran wa vbe koko mẹ kẹdẹ a lele mẹ do. So, uwẹ wa vbe mu egbe nian, mẹ wa vbe mu egbe. Wa rhie owa mwẹ ya viẹ ya mu. Te imẹ ya gha rrie owa na ya tama iran wẹẹ, mẹ miẹn okhuo ne imẹ ya rrie nẹ, ne ima mu egbe, ma do miẹn erha vbe iye. Wọnia, wẹ obọ mwẹ ne Imose. Iyẹn, ọ ma nian, de vbe ne uwa wo vbe do miẹn vbe biẹ. Ọ ma, ọ ma. Ọ ma nian. Wa la ẹro ni, wa la ẹro ni. Koyọ, wẹ mwẹ ne Imose. Ẹ wa sa. Ọ na ghọ. Ọ ma na ghọghọ ba. Ọtẹn wẹ ne ọ rre owa iran ma do rre mu, ọ wẹ na ghọghọ ba. Ọ ma nuẹn. Mudia, mudia. Ẹhẹn. Wẹ ya imi. Dọtiẹn mẹ, dia mẹ mu igho yọ ọtiẹn, wẹ ya imi, wẹ i de mu. Ọse mwẹ la ọ, do ya mu. Ọwẹ, do wẹ wẹ la ọwẹ, wẹ ya imi. La, sẹ wẹ wẹ dọ. Wẹ tama wẹ nẹ. Heo. Mẹ fi ẹse ma kan mẹ. Ọse mwẹ do ya mu. Na ta ni sẹ mẹ wa kọ. Iran wẹ o, I ma wẹ o, ne ọ ru wa eva, mẹ rrọọ. Wa gbe dẹ, wa wa ya. Mẹ gha gu ukpo guan, iran wẹ, iran kpa evba ni rre ne iran yi iwe vbe ọ na fun iwe egbe ne iran. So, wẹ ne wẹ ne I wa do na otọ ẹko mwẹ ma ruẹ, ẹ i re khian ne I te mu lẹ, ne unu lahọ, gba ọnrẹn. Ghẹ, ẹ te ma wẹ vbe mwẹ wẹ, eh? Sokpan ọkpa nọ, a khua rre ban, u ghi rhie ima mu sẹsẹ, emwi ya rre nene, ima mu sẹsẹ, ye te lele wẹ vbe enjoy, vbe enjoy. But see, you call it disappointment, eh? Wẹ dọghọ ni wẹ, mẹ khian mẹ te disappoint wẹ, a wa wa. Then mẹ khian disappoint wẹ ba, emwi ne mẹ gualọ. I disappoint wẹ. Sure. I sure. Wa khare rriọ. Ọ wẹ ne ẹmwata. Te ẹmwata Osanobua na. Serious, Ikoyo. Ikoyo. Gele. Gele. Wẹ sẹ o. Wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Ah, ẹ ti ghọghọ o. Osanobua na promise me. A khue a rre, emwi a gha ma nẹ, uwẹ, wa do rhie okhuo ba nẹ. Ikue, ọ do wẹ, I ghe emwi ma digba sẹ, I rhie igua lele ẹre, I rhie igua wọ na. Dọghọ. I do ghe evbare ni nọ. Okhuo ọkpa rrọọ ne ọ mẹ te le evbare sẹ owẹ. Ne ọ gini wẹ lele imẹ ni nọ wa, ọ wa thick. Wẹ a tọ nẹ, ẹ de fua ikpama ko. Iya, okhuo erha nọ ne ọ mwẹ ọnii sasẹ owẹ. Ọ na ikebe, u wa tie ikebe. Ẹse nia, ọga wẹ. Wẹ de yọ. Ọnise. Ikebe ne ọ gho mwẹ. Sir, what's wrong? Oh, man. Our women are belly. Eh? Wẹ vbe miẹn da vbe a yi kẹkẹ si trailer khian. Ẹ sunu, ẹ vbe agbọn na. Mẹ miẹn nẹ o. Ah, Peter, wẹ gu mẹ guan. Ikebe marry. Ikebe have become a marriage. Wo ta. Mo no na wẹ rhie. Eh? Mo ni a marry. Arọba. One single boy wa marry Ikebe. Check am. One boy wa marry Ikebe. Ikebe na bi wi ma eva na gba combine. Ikebe wi ma eva ma sẹ ne ọ marry iyẹn ọkpa. A mẹ wẹ boy ọkpa na wa ladian from one corner. A wẹ boy ni wa kpe mi, ọ ye wiẹn wiẹn. A wẹ iyẹn wa marry, iyẹn ọkpa na wa marry. Gonsosun, boy ni wa hin, gonsosun. Gonsosun, my brother. Ikebe have become a marriage. Ah, ọga mẹ. Shit. Iye ma gbe na na. The boy ni is gonsosun. Soon and gone, soon and gone, ya ma gone. Ori mẹ. Ah, when I choose to go. Mẹ ma ya do Ikebe ye owa. Uwa wọn gba wa Ikebe ye owa. Ya wẹ na treat na ya na. Oh, yo. Ajo. Soon and gone. Oh. Hey. Ọsọye, ọsọye o. Ọsọye, ọsọye o. Hey. Ọsọye, ọsọye o. Ọmọ sọ, ọmọ sọ gba. Ẹgbẹ ahin sọ fún yẹn wẹ. Gele, gele na. Wẹ. Gift. Ya kpasẹ wẹ ẹ o. Ugie yu nẹ yi. Ija ide ere nọ a. Ehi ọnẹ nọ, ugie yu si. Ija. Lagi agba, yan la. Mo mu dani ma be gist ne kere. Wo fọ nọ gist. Aje, imi bi ya nu. Afa na tota ni ma gbọn kere. Dala do tota. Mo dey the engagement, mo dey the anything concerning marriage. Abu hin vbe khian Lord of the Rings, uwa rhie ring ye obọ from how many? Mẹ khian Lord of the Rings, the ring ye gbe mẹ. Ah. Imẹ ghi mianmian wẹ, wẹ sa na boki. Yes na, ọ kpe ni khian ọnrẹn. Imẹ vbe gọgọ sha. Steven, ọ ma vbe agbọn, wẹ ima na ma nẹ, ọ wẹ irẹn ti rhie mẹ ye owa zẹ evba mwẹ. Imẹ i wa follow up steady. Mẹ wa kue ne ọ gbe ẹre, wa la ẹrọ ye, no, wẹ ne ọ wa rre. Imẹ ma na vbe rre ne mẹ vbe tuorre, vbene irẹn wa ya gbe ẹre, wa vbe ya rhie post oni. Imẹ i wa tama iran, iran khian emwa ku ọmọ vbe igue. 'Cause mẹ mu egbe ne a ya biẹ, business mwẹ wa move. Yes, wa move. Osanobua. The post no ju je mẹ rẹ o. Eh, sẹ mwẹ o. Safia ye. I go e. Ina na ghe ne uwẹ ta na concerning that woman na take in yin mu igho iwọ. Any side vbe ọkpa, my sister. Even boyfriend mẹ ni eke ti yin wi mẹ ma na take in yin mu igho iwọ. Apart from say I wa so wa e, ma wa mu egbe su egbe finish. Ọ wi ma na rhan. Ọ wi rhunmwuda yẹn sẹtin wa mu egbe su egbe all the time. De yẹn emwi rhọkpa ma ladian vbọ. Unu wa ta na, ẹ news, eh? Ọ wẹ ne u hanmwa ne, my dear friend, hanmwa ne. Wa hanmwa ne ba na, ọ mu igho ye uwẹ uhunmwu. Ne hanmwa ne. Ẹ i wa ya tọ uwa. Uwa ma ne wa miẹn okpia nẹ, a do gbe I'm not ready ye uwẹ, wa lẹ. Ẹ o, e boy ne ọ miẹn decent girl vbene uwẹ je, ne ọ na ye wẹ u ma na hanmwa ne irẹn ne irẹn ti rhie wẹ ye wa zẹ evba mwẹ. You wan kakabọ decent. E boy si nọ te gbe ẹmwẹ vberriọ, ni uwẹ i ghe get ne iran ye gbe ọkọ ya miẹn a vbiẹ. Emwa ne irẹn gba ku ọmọ ni, ọmwa rhie iran ye owa. Ọmwa mu na, ọ wẹ emwi ne irẹn wẹ gẹ ọ vbe na ru ẹre. Ghẹ mẹ ti lele avbe emọ ja ni, mẹ mu egbe business mwẹ mu vbene I ka ye ta ẹse, erha vbe ta nodẹ, erha ta nẹ, erha khian vbe ta ẹse, mẹ mu egbe giakpa. Ifẹko, imẹ mu viọ ye owẹ ne u ghẹ vbe a kun ekun. Mẹ ke nu gidi rrie. Emergency o. Wo sunu ni. Iran kpa ne uwẹ adesẹ mẹ rhie evbare. Ah, afianma ne ọ fian mwẹ o, fian otọ. Ọ te wa mu mẹ, te otọ khian tuorre. Ọ ma sẹ na, ọ ma rẹn, ọ ma sẹ. I ma rẹn nẹ, mẹ wẹ ẹdẹ, ọ te wa mu mwẹ. Uwa ya kiri, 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 kiri. Ah, ọ te mu mwẹ nẹ. Ẹ ma ye evbare ne uwẹ adesẹ ne ma. Ọ ghe evbare ni. And customer rẹ rhọkpa wa tie mwẹ ni. Ekene I vbe sẹ evba na khama wẹ, ọ wa lele mwẹ, ọ ma rhọkpa ni mẹ wẹ. 15 naira kpa kan, ọ miẹn ni mẹ. Ọ i de na, ọ ye na diga ẹre na. Eh? Wẹ ye na ya diga ẹre. Wẹ sẹ, sokpan nọ wẹ, ekpele ẹghẹ khin na, I ka ma ni mwẹ ekpele ẹghẹ. Manage, manage. ya ma igho a rre. Wẹ ọmọ, igho ọ lele ọmọ, igho ọ mu ẹfe a rre ma. Sister, kọ. Lare dian, kọ. Wo khian. Kọ. I wa sobọ vbe odibo ẹsin. Ọmọ kpa ma dede ẹkun ni, ọ sunu. Wa re dian, egbe wa wọ mwẹ. Dọni tọn gbe, iran wẹ ne do rhie ẹvbo vbe dian, eh? Ọdafẹn wẹ vbo? Igho vbe gho. Ekpọn vbe sa. Igho wa shan, eh. First time. Ọdafẹn wẹ vbo? Ọ ladian ban, wẹ iran gualọ igho kherhe, 'cause iran wa mwẹ igho tẹ mwẹ. Iran gu ẹdẹ emwi iran sa. Ovbi a si igho. Kọ. Sister, wẹ kue wẹ si, wẹ kue rhie nẹ, ya miẹn wa gie, sister. Ghe ọtẹn wa yanyan rhie. Ọmọ ghe vbe a nọ rẹ, ma rẹn ne ovbi a ghi si igho. Kọ. Iyo. Wẹ je na na, sister, te ọ wa ma. Ena ya fẹfẹ ne ọ wa fun na na, wa like. Ẹghẹ ne ibiẹka ikpia ne iran rrie owa baba, ne ọ fi evẹza, fi evẹza, be mẹ small boy sẹ ya, ọ wẹ lẹlẹ, ọ wẹ kue, ọ wẹ kue. Ọ gha dade kevbe yo dade, a yo dade ẹre, egbe ni wẹ gualọ, abi? Eni ya wẹ gualọ, ne uwẹ je na ni a te ọ ma wẹ vberriọ. Mẹ company. Mẹ company. Eh? Mi da I wa love eh. I'm okay, I'm not complaining. Eh? Wẹ mẹ ma love. E love. Ọ wa ma vberriọ. Nana emiẹn mẹ ne ọ vbiẹ ọghan, ọtẹn wẹ ne he vbe ne uwẹ vbe koko rre na ka vbe la ọdọ khe wẹ. Wẹ ghe, wa ye egbe mẹ gie uwẹ. Ẹ te gba nuẹn. Uwẹ gie mẹ dede tuẹn ne ọdafẹn wẹ vbe odẹ nian, ghẹ tuẹn ọmọ yu ya gba mwẹ. Ọ ma miẹn igho ya gbe. Ọ gha khian de vbe odẹ na vbe a khian de ya gba egbe nẹ. Uwẹ gu mwẹ ta wẹ ghe ọdafẹn sin sister mwẹ na khin na. Uwẹ gu mwẹ try na. Vbe ya ke suẹn. I complain. I'm okay. Eh? Wẹ ko a like ọdafẹn wẹ. I'm okay. I'm not complaining. I complain, sẹ emwi a rere o. No, wẹ a ye wẹ. Ah. Mọ mẹ vbe a na ni. Ẹ i mẹ. Ọnii emwi ne hẹn gie ya danmwẹ egbe vbe uwẹ. Ọ wa ma nuẹn, wẹ wa fuẹn uwẹ, wa zẹ fuẹn uwẹ, fuẹn uwẹ, kene egbe na wọ wọ, uwẹ ra, wa khian wẹ kene obọ wa. Let's see. Ikpa. Kọ. Kọ. Ti wẹ mu. Mo kpa yare a. Use, mo kpa yare a. Eh? Eya, agbesa yọ. Steve! Ani! Ku vbe piro gie ma gie obọ. Iro mẹ ni na wa. Dọrọ ni, u gualọ. De te gualọ? Mẹ ne ifuẹko piro mẹ gu mwẹ la wọ vẹ na, ọ too much. Owa ni kare na do aro ekia, I wẹ ne I la wẹ. Ghẹ ifuẹko, space wẹ ghi rre owa na. Steve, like, I don't understand. Mẹ nọ, ifuẹko. I bẹghe wẹ, eke ne u la rre ban, wẹ egbe la ne u wẹ rre egbe. Rhunmwuda wẹ ne I wa wan ghe wẹ kẹtẹ ra, de ẹtin mẹ ke ya ne u do, vbene u ya mu ni ikpia ughan ẹvbo, vbene ikpia ughan ya ruẹ, I wẹ ne I wa wan ghe wẹ. But I wẹ ne I khama ẹre na na wẹ, a mwẹ kie nẹ, egbe wọ mwẹ nẹ, ifuẹko, I ma ghi gualọ ruẹ vbe owa na. I don't need you in this house. Hey! Vbene u ya la rre, wẹ egbe la ẹkpa. I don't need you in this house anymore. And funny enough, emwi ne ọ si ẹre ne emwi na ma na dẹ surprise mẹ, je mwẹ wa call mwẹ vbe nọdọ, wẹ emwi ne ọ ma sunu a suẹn sunu. Ẹ o Steve, wẹ i vbe yọn yan mẹ. A wẹ. Like, are you serious? Wa gbe wa. Steve, wa zuọ. Whatever. Gun wẹ nọ. Whatever. Egbe khian dẹ egbe ọhọ wẹ. Ẹ o, uwu egbe tama mi do tota I do a so ne ma la wo wẹ iran do gu mẹ do rinmwian wẹ. He, u ma ka ghe business ni do nọ. Ẹ o, ba mẹ ti ghi friend wẹ, ni gbẹki uhe mwẹ. Uhe mwẹ nọ sẹ vbe miẹn ọvbe, ni gbẹki ẹre. Ma mẹ ti miẹn ebo ẹmu. Egbe ma họ ẹ. Ki ro gu mẹ viẹ emwi. Since uwe wẹ sẹ rhie, a rhie Ring Road ne u ya khian Ring Road, ya mu shade ne uwe wẹ. Ne u ya khian odọ. You know what? I'm tired. Lele odẹ, mẹ i gualọ ruẹ vbe owa na. Yes, emwi here ni hiẹn sẹ mwẹ, u iyobọ ẹfọ vbe obọ sa. Ekọndọ ẹfọ vbe obọ mwẹ, imẹ ma na vbe rre ne mẹ tuorre, ki ro ne u gu mẹ viẹ emwi. Ki ro gu mẹ viẹ emwi mwẹ. Uruera, uruera. Ye, wẹ bẹ nu viẹ, u get that thing, man. Steve. Ivbi ọhẹ wẹ mẹ vba. Ọmwa ma mu wo na. Ka vbe dross mẹ, ugbẹn na package ya viọ ọhẹ mẹ vbe iba ẹre. No problem. Ayo Ajumọdia gualọ ne ẹdẹ. Ọmọ ya vbe bu wẹ. Maybe ẹmwẹ na ya realize what mẹ, but don let mẹ, I vbe mu ozuọ vbe ye owa ni. Mi a vbe gualọ uwẹ, ọmọ ima ne egbe. Wẹ ka ẹ mẹ gua. Yes na, ọmọ ẹrẹrẹ ka gba nua. Ne ekhue mu gun wẹ, ọ je na ni na ghi lo. Ke wẹ kun vbe kue, okue tomatoes nọ bu ọkọ. Wa de wu. Ẹdẹ, avbe conductor khian gha mu wẹ ovbi eke na, na do bet mwẹ. Ashawo ọgua. Vbene u vbe kpa emwa na rre na, u vbe miẹn owa ọdọ vbene ọ gua. Emwi ọ gua ẹse, wa vbe hian dẹgbe ọhọ wẹ. Ashawo. Idiot. Useless fellow. Gift. Gift. Wẹ vbe la na? Gẹ na ya gualọ na, emwi a ghi gualọ ẹmwẹ ọghe ẹre, ẹre ne ufẹ la ẹmwẹ. Gift. Mẹ nọ. Ihe. Wa vbe ihe rrie. Ẹ o, wẹ a do viẹ property uwẹ dian. Iye wẹ ya fẹ ne uwẹ wa mwẹ vbe uwẹ wa kuan dee na. E Steve, I ma ka tama wẹ gun dan nọ. U ka ta ọkpa ne eva mẹ, mẹ te tu gun dan gele nọ. Ẹhẹn, wẹ na wa ta nọ, in case of scarcity, ya ẹmwẹ dẹ biẹ ne boat insurance. I na wa gather igho ya account mwẹ na wẹ dẹ nọ rhirhi ya hu mwẹ. I na wẹ I miẹn ya rent owa. Ọ i wa gu mwẹ ya de to nẹ. Ọ na wa filo emwi fo. Emwi mwẹ na, ibẹ na do vbe a ye, e ya wa tọn. I ma ye understand. As in, normal feel, e fresh mẹ zẹ a. E Steve ghi yin ghi ru. Ọ wẹ ne I kpa, I na wẹ I sẹtin ya mwẹ ọse vbene u je vbe Ẹdo, ne iran zozo khian. Ẹ na fi ya dee. Ka do kpẹ wẹ fo. Okay, e Steve. Yes. Ọmọ, vbene ọ ghi ye na. My dear, ọ ghi ro nọ rrọọ. Ọnii ẹdẹdẹ gba. I will advise you to go back to Steve. Wa hian nọ a rinmwian Steve. Ah, a rhie wẹ Steve nọ a rinmwian. Mẹ ya rinmwian Steve. Wa yo. Ne iran rinmwian ne ọ ya ro mwẹ a zẹ vbe Osanobua, I ma understand. Ne iran ya rinmwian Steve. I rhie ukoro. Iwẹn nọ bun, iwẹn nọ bun. U sẹtin sẹ evba wẹ Steve a ro mwẹ. U sẹtin sẹ evba ni bun vbe tama wẹ Steve o, I ma ghi unu ro mwẹ o, I unu wa give him accommodation for 1 week before he arrange to wa. Iyobọ ni wa gualọ vbe obọ wẹ. A week wa ro ni gbe mwẹ. Ọ kevbe sẹ week, a vbe miẹn okpia ni a ya ru one or two. Just a week. 1 week. Yes, 1 week. Oh, Ifuẹko. Even a day, a minute, u sẹtin gbe owa mwẹ. Why? Ah, Ifuẹko. Osanobua mi gua mi down. No just snatch my boyfriend. E boyfriend mi wa da, I wa da ji kakaka. Imo ine eva. Ọkpa. Ukpọkpa ne okpe mwẹ, my sister. Eh o. I sẹtin mẹ ya ko, vbene uwẹ wa fẹko ye ini avbe ya de careless, mẹ wa dọghe meji, because ọ ma gba vbe eva. Edede ku o. Only one I get, you get the many. So the one wey me get, me no wan careless with am. So either you go back to your boyfriend and no wan rinmwian, or gualọ your way, you wan go ta, ye edede. Dey stay your power, permit me to be your boyfriend. Ima wo nu get tota. Tell o, Ima understand. Iye kpo, mo kpo ba no are. When we not send him na here na surprise me. O da ije ne wa call me, bi gue tama me ge. O se no sick me, I betrayed me. So it's fine, it's fine. Me, a boyfriend do where? Ijọba. Ijọba. Mo ni. Ahian. Wọ́n na miẹn. Ẹ o, Gift. Wọ gbe mẹ. U ma gbe ni edu wẹ gọ rrie. Ekia nọ vbe kan mẹ nẹ, ọ wẹ ya gbe imọ kan. Inian, inian. Ẹ kan wẹ. la wo wo, emwi ni ma, ẹ rhie evba vbe yẹn. Ọ ma, e boyfriend wẹ ne u rhie lẹ eni, ke ne I jọ khian na do vba mwẹ. Ẹ worry, dai. U vbe miẹn Osanobua mwẹ gua emwi dan ya, vbe ọ ghi do vbe ke ne u ye. Ya miẹn mwẹ one side. Ẹ ya gha tu odọ ni, ne u viọ ya, ne u ghẹ vbe do rua. Ya vbe miẹn boyfriend wẹ vbe ore. Ya vbe miẹn vbe ore. Ekia ne u rhie lẹ eni. Ya miẹn vbe ore. It's okay. Emwi ọkpa wa rrọọ ne ọ wa give me problem. Ẹ na wẹ ne I do khama ruẹ ne ẹ ye vbe I do a ukpu, ukpu, ima na ta ladian, ọ kẹta si gbe. What's the problem? Problem vberriọ, ọ na wẹ, ẹ rhie egbe ba mu na itu rre. And igho ni rrọọ vberriọ ni, eke mẹ na te mu fi gbọ ne I khian. Then ima na miẹn igho rhie rre, I mu fi gbọ. And fi gbọ ne I khian na ye customer, iran ma ye khian, ma ye khian. Ima dẹ, so, ẹ na do zọ ẹvbi, ẹ na wẹ ne I khama, ẹ na wẹ ne pure water nọ. So that, ya la. Wẹ miẹn ọmwa nian, eh? Wetin you gonna ya give pure water here? Irẹn, wẹ wẹ, ma vbe uwẹ gba miẹn kpoli ẹkẹ ni vbe ẹdẹrriọ, ọ hin pure water. Enu de na do nọ, ẹ na wẹ a miẹn da pure water ni khian na, wẹ miẹn wa, wẹ wa miẹn wa. Egbe so yẹ khian sẹ eight bags, 10 bags. Enu de nọ, inu igho ya idọkpa, egbe so yẹ dẹ vbe 120, 130, 150. So, ya tobọ mwẹ calculate ẹre, wa khian ọkpa ba, wa miẹn 70, 80 or 50 naira. Na khian bags nọ bun, igho vbe ladian. Na ko kẹ ike sọmọ na rre, na miẹn ke na miẹn igho. Pure water. Ma nian, eh? Mẹ ghi ru. Ovbi ni go evba. U kherhe te gbe ẹre. Ya miẹn ẹdẹ vbe junction. Okhuo ni nọ wa rre junction ni vbe Media. Ọ khin, u wa de block wan. Wẹ weather na, ne ovbi na wa yan na, wa like am nọ cool. Looking about me, looking back. Madam, pure water wẹ ko a? Ọ. Ọ ko, ni yẹ. Ọ ka bọ ko. Ẹ, pure water na, ẹ nọ mọ dọ. Ẹ o, ẹ o. I wa gu okhuo ni dẹ evba ni vbe dọ na wa wia mu kpa. Ẹ wia, ifa chike wa dọ rre. Ẹ wa giẹghẹ. Ibo ẹdẹ ladian na, ẹ ma giẹghẹ. Ma miẹn. Si a re. Wẹ sẹ pa. Wa de pure water. Oh, madam. Tota, ọko eko. Ẹ, ọko. Okay, ẹhẹn, ọko. Ọkpa khian dẹ miẹn, na gẹ mi. 10 naira. Iye na gẹ, ma gẹ 10 naira. Wẹ ladian na. Okay, ne wa mu ọkpa ba ẹ, ma wa gba vbe eva. Wẹ sẹ. Ọgba nẹ abi? Ẹ. Ìyá sẹ. Ba wẹ sẹ. Ọmọ sa. Wa de pure water. de pure water. Ọ de pure water. Wa ho de pure water. Kebe. Ẹ, I ma check ebe na hin. Iye kebe o. AKA. Erriọ khọriọ vbe ọmwa. Ọ wa gele khọriọ. Kebe. Ikebe ne ye ni mẹ dia viẹ eyelashes ya o. Uwu sẹ. Ẹ o. Ọmọ ẹ tún wá. Kebe. So, eyelashes na, ena mẹ ye ba nọ kua. Kebe, the whole full grown up P Square and Peter and Paul. Ma na ma rrie wẹ. Uwa da mẹ a? Pure water wẹ. Abi mi o gbe pure water. Wẹ ma ghi wẹ pure water. We drink can water. One. Red and white. Asua ba gbọ. Ẹ pa dọmọ lo. Dọmọ sa. Dọmọ. Hey, Kebe. Wẹ ni money ma ẹ ko manage wẹ uwa wa. The whole full P Square. Ọghe ẹvbo na. U ma kue. U ma kue. Ma yọ ọkhọ ẹvbo. All right. Kebe. Hey. Ẹyẹ! Ọgọ wa mẹ nọ. Ẹ ghi rọ. Ugbẹn vbe Kebe ni la wẹ ẹko na ladian. Ọ mẹ wan kpa ni a so nẹ. She don carry belle. Shakara don end. Kebe don carry belle. Shakara don end o. She don carry belle. Shakara don end o. She don carry belle. Shakara don end o. Kebe don carry belle. Oh, you feel my me? Oh, you feel my me? Ariọkọ ẹ ma gbọn. Abuhuan. Efu Peter and Paul. Be ma ye se ma gallant sẹ na. Ma na rinmwian wẹ, u ma kue. Wẹ ẹ o, you go and take it for another person. Una take in one small boy with all men too. Ẹsẹ yọ. He don carry belle. Shakara don end o. He don carry belle. Shakara don end o. Shakara don end o. Gbe wọ mwẹ, gbe wọ mwẹ, mẹ ti do na. Eh? Eh? Mẹ ti, gbe wọ mwẹ. Ah. Is my baby Ikebe there in the house? My baby. Sagie. Sagie. Where have you come? Ekene na mi come. Who ya do every other man? What's on me? These are my clothes. Ukpọn mwẹ na hin. Ukpọn wẹ? Yes. But ma rẹn ẹdẹ emwa na. My baby, you're a total no. Total. Total, let's talk. Boy, owiẹ na vbe rhie 150 ne imẹ ne u ya da mẹ ne u ya ya hin. Owo kpa nẹ, I na tota, I na viẹ ne egbe mwẹ. I will tell you what happened. Steve, uwẹ aro na yi? Sagie, how far now? Oh yes, if I now. Wọ mu moto wẹ? Ọ kẹkẹ ra dọ wa over it, na only kie ni, ighẹ dẹ ni ọga. Yeah, mechanic wẹ vbe khian. Eh, mi ya fẹfẹ mechanic yo, mi wa tobọ mẹ. Steve, Steve, la wẹ ne u tie mechanic. Eh? U kevbe ya wẹ ba nọ ya ye obọ kan spoil, ya press spoil. Eh? How far na, u gha tie mwẹ nodẹ, I na wa miss miss call, I miss miss call. Eh, I gha tie wẹ, I gha tie hama wẹ, that my baby, wẹ engagement party. Igele? Yes na, I wẹ small engagement party. Iye, I ma rẹn o, eti a wa rre. I no kabọ wa like party. Kai, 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 kai. So when get je girl ni? Iyẹn gẹ, ya ma vbe atu, iyẹn gẹ je na. Je to ye. Wẹ wa mwẹ lucky o. So when get je? Iyẹn gẹ je, ya ma vbe atu, iyẹn gẹ je. Yo ka yo bo. Ẹ, ọ yẹn da ladian. Igbe uwẹ ma na, igbe uwẹ ma na bẹ, uwẹ a bẹ ma na, wa bẹ ọ. Ka yo bo, ọ fẹ lẹ. I think I like. Mẹ nọ sunu na, mẹ ma miẹn girl ne mẹ hia engage. Mẹ mwẹ girlfriend. Eh? I gha hustle nẹ, mẹ ọkpa rrie owa, I ya lovbiẹ, ẹdẹ a vbe gbe rrie iwinna. I i miẹn girl ne ima eva gba guan. Eh? Girlfriend wẹ ne wẹ engage, ne ẹmwẹ ọse. Eh, ọmọ one girl, ọse ọkpa, one black girl. Ọnii girl ma tan. But the little problem nọ rrọọ, mẹ i do mwẹ boyfriend. But ẹ worry, Ifuẹko, girlfriend mwẹ, a do dia nọ. Then mwẹ boyfriend, I wa link uwa. Now, my brother, I wa need ẹ. U mwẹ nọ ẹ, ọ gha wẹ irẹn mwẹ. Ne u wa link ima eva kugbe. Mẹ need a girl, ma ni mọ kpa gha. I'm too lonely. Eh? Lahọ, ma, eh? Agbọn ke do a tie mwẹ rhunmwuda. Iran tie ruẹ rhunmwuda, a problem ne uwa vbe wẹ wa gualọ ẹre mate. E girls ne I miẹn vbe ẹghẹ ne a miẹn ne ọ ma, wa rhie la wa vbe tobọ wẹ dọlọ. Wẹ wa gualọ ne ọ wa ma, emwi hia wa kpa. Wa gha ghọ ne u kere okhuo ọ lọghọ, ẹmwata. So you are now a engaged man. Yeah. Baby. Ah, baby. Oh, yeah. Oh, yes, sir. Ah, what you wanted to hear me? You want to get collective. Hello. Okay. That's it. Yes, sir. Okay, baby. Ike na we were engaged. Yes, yes. Okay, now how you fuck me when you engage? Ẹ o, wọ́n yẹ mi máa wọ́n sí mi bita. Ike na we engage. Ija, wẹ ka date ẹ, iwu yẹn nọ. I ti ka date ẹ, but ọsẹ ka mu ukpo. Oh, yes now, ọsẹ ka mu girl na the street. Ọsẹ wẹ ka mu Ifuẹko vbe street. Normal thing nọ na, street a na miẹn girls mu. Imẹ de, I gha moto de vbe street, ọ na ye wẹ, I na miẹn. E street ẹ, I na miẹn. Ọna e girl na wẹ a drive khian mu vbe street. Normal girl ne ọ ya hustle vbe asọn, ọ rrie street, ọ mudia. E boy do mu high price. Girl na, ọsẹ mwẹ, ọ ka mu Ifuẹko. Yes now. Dia ye ukpo ya hustle. Osagie, tẹmwẹ vbe, tẹmwẹ vbe la. Tẹmwẹ vbe, gie akpa nu, gu mwẹ sẹ na. Ẹmwẹ na wẹ mwẹ luck, u miẹn okhuo na engage ẹ. Ẹ engage, girl na engage. Egbe ya rethink. Osagie, wẹ do mwẹ emwi ne a ta, wẹ a khian, this is the girl ma wẹ a gha rre owa ya tie ẹvbo vbe asọn. Ọ ke mu mẹ ọba. Bros. Wẹ unu gbe mẹ lovbiẹ ke girl na, mu gbẹn so a month, ẹ si gbava ni lovbiẹ ke. Yeah. De nọ ẹ rhie uyẹn vbe ukpo. Egbe wọ ẹnẹ ne ọ ya winna vbe owiẹ do sota. Osagie. Anytime ne ọ ya rrie owa, egbe i wọ ẹre. Ọma, wẹ si, wẹ si. Gie a khian. In fact, I ghi sẹ uwẹ, wẹ wa khian. A khian Osagie, ma like quarter. Ogu su mwẹ ne u de girl na. Mẹ mi okhuo rriọ ne mi do mu relationship. Any boy na ya behavior. U di yi o. Ọna ni Steve ru na, rhunmwuda okhuo na na rẹn wẹ ọ mwẹ igho, ọ na ya mu igbiagia mu la owa, ọ rẹn gie jẹ ẹre. I ra ru na ne okhuo a ya meeting gele love mwẹ do ru ẹmwẹ mwẹ sa yọ. Ọ ma, irẹn miẹn aro. I try wẹ ne imẹ ke na ya fit wẹ. Believe me. Wẹ yes, this is true love. U gele kabọ wẹ mwẹ. Eh? It's okay, it's okay. Ọnise ma, ọnise, ọnise. I'm for real. Ọnise. I love you too, baby. I love you. From my heart, I really do love you. I will keep an eye on. I will take you to my house. To your? Yes. Uwẹ wa? Yes. Sure. Thank you. I love you too, too, too. I love you, baby.